Kaitor belai kaham tei bini khairma hajakma sabruno chengbai tongo. Amen. Haike tini ojora kaham Kaitor kha o salke talui bless haike he ojora kaham no bini kok ni bagai sep kaham chungno rukha. Hallelujah. Praise the Lord. Sini Kaitor rungkha Hamjaknai Kaitor. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Haike tini hai jorao Kaitor jengno ketar ke bini kok ketang baike bless kaina thangai tongo. Kaitoni kok kha ketang. Kaitoni kok kha phanggana. Kaitoni kok kha keplai. Hallelujah. Oboni bagai je laibo kerungjak tei buskangni ulo je phai sokpainai norok jotono no lamsogo subrai Jisu Kristoni mung baike ani OPR Grace YouTube channel norok jotono lamsogo. Hallelujah. Praise the Lord. Haken rok ni bagai Bible verse ang porinai First John kok bokhrago sijak tongo Kaitor ungkha Hamjaknai. Hallelujah. Kok bokhrago sijak tongo Kaitor ungkha Hamjaknai Kaitor. Hallelujah. First John chapter 4 verse 8 ang jotoni ni porinai oro sijak kok bokhrogo Kaitor ungkha Hamjaknai Kaitor. Hallelujah. Ang porinai verses 8 Hamjakya borok bo Kaitor no sinia tamoni hinba Kaitor ungkha Hamjakmo. Amen. Hamjakya borok bo Kaitor no siniyaku je borok takuk no hamjagui manya kising no nakarui manya mafa no hamjagui manya a borok Kaitor no bo siniui manyaku. Hallelujah. Praise the Lord. Tangai hinke chini Kaitor ungkha Hamjaknai Kaitor se. Chini Kaitor ungkha nakarnai Kaitor se. Chini Kaitor ungkha maya ganang Kaitor se. Hallelujah. Praise the Lord. Oboni bagai no o jorao Hamjakmu abo sabongke baithang Kaitor se. Hallelujah. Praise the Lord. Sawi mandi ani family Kaitor no belai hamjago. Hamjakmu abo kaisa buthai se. Abo sabongke baithang Yeshua se. Hallelujah. Abuthai sabongke baithang Jisu Kristo se. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. A Hamjakmu bai nung thansa tongo hunke. A Hamjakmu bai nung kerungjak hunke. A buphang bai nung thansa hunke. Nung buthai thainai no thainai. Hallelujah. Nung a Hamjakmu a Hamjaknai buphang abo sabongke Jisu Kristo. A Jisu bai nung thansa hunke. A Jisu no nini bugra hunke. A Jisu bai nung kerungjak hunke. Nung buthai thainai no thainai. Amen. Hallelujah.
어머니 bagayno sa Bible srai je borok hamjaknai khairoknai nakarnai chubanai a borok sabongke bupangbai kereungjakrok bupangbai nangjakrok bupangbai tansarok hallelujah praise the Lord bupang sabongni जों बाइबेलाव चेरिनायखे bupang बाइथां जिशु ख्रिस्ट'से आमेन हालेलुया praise the Lord अबनि बागैनो आनि खापांनि ताखौ ते बुकुकसं नों सावैमानदि नों ताबुखनो hamjak mo sokpaya kongke hamjak ni yafang hamjaknai abo sabongke जिशु ख्रिस्ट'से आमेन नों ताबुबो hamjakgै manya kongke नों ताबुबो nini takungno nakari manya kongke नों ताबुबो nini mokolbai tongmani nini bukukno nini jati masano नों bono nakari manya kongke नों bono hamjakgै manya kongke नों bopangbai kringyaku नों bopangbai tansangyaku Hallelujah. Pangai hingke hamjak ungkha abo buthaisi. Praise the Lord. Kaitor kaham. Hamjakna kubui no paiflaya. Jengbai sadung no tongo. Amen. Hallelujah. 어머니 bagayno saimandi ani khajani takuktai bukuksong chini kaitor nungkha hamjaknai kaitorse nung tabu hamjakgै maniakhu nini nugui tongmani takuknoso nung hamjakgै maniakhu nugui tongmani nini bukuknoso nung nakargै maniakhongke nung tabubo kaitorno hamjak sugui maniakhu hallelujah nini mokolbai nugmani takuknoso nung nakargै maniakhu mokolbai nukmani nini jati masa nini taku bukungno seneng subawi manya ku khairugui manya ku hamjakgै manya kongke nung kaitorno soi bukhabai hamjak sugui manya ku hallelujah praise the Lord hamjago hni sanani belai naitete yaba kok nargै hamjaknani Kebangma borok ni bagay belai no tubuh. Praise the Lord. Hallelujah. Bukuk bai hamjak honi sanani belai laitete. Piaba hamjagै thangnani. Kebangma borok ni bagay belai khena tubuh. Hallelujah. Praise the Lord. Sengsara hamjak honi sanai kebangma borok tongo. Hallelujah. Sabo bahaike, bomo haike, bom tuike, tamono nugui hamjak abo kaitor sawaiman. Praise the Lord. Hallelujah. Oboni bagayno ani khajani takho tei bukuksong kaitor no belai hamjak nung komor thung bo musungjagya nung thaitung bo musungjagya hallelujah praise the Lord nung komor thung nung thaitung kaitor musungjagya nung muthangjak thung kaitor musungjagya amen Kaitor bukha kebai bukaba yafanai romose kaitor hamjago hallelujah nini bukha kebai fano ongi tongkhao jorao nung sawi mandi mungsasak jungjal sungsar nono reject khlairi reka khorok sa fano borok nono logi relia te nung ozoro bukha bai tongo ke saimandi kaitor bukha kebai
bakabai yafarnai rongno Kaitor hamzago hallelujah praise the Lord nung bakabai tongke tamobdi nung bakabai jak ozorao tawana dinu ta kiri dinu Kaitor nini logito Kaitor nini lisobak khaina ni musungjago amen hallelujah praise the Lord baka bisingo nini thaniwo hamjakmung tongke a hamjakmung nini bukhokdei khornai no khornai hallelujah baka bisingo Yeshua nini baka bisingo no tongke bukhokdei nini samungo a hamjakmung nukjaknai nini bukhokdei ba a hamjakmung kokthai no ongkhornai hallelujah praise the Lord bukhao ke hamjago hallelujah bukhokdei ke sawi tong nung hamjago hunai bukhao ke hamjakmung kore abongui maine bukhao tomung no nini hamjakmung tomung no hunke bukhokdei ba nini a hamjakna no nukjaknai a hamjakmung kokthai no nini khokdei kokthai khnato tongthokjaknai khapang srangjaknai abo hai kokthai no nini bukhokdei bo ongkhornai tomung no hamjakmung a hamjaknai bai no thansa hunke hallelujah praise the Lord bukhokdei ke hamjago samungo ke hamjagya abono hamjakmung hunya bukhokdei ke hamjakmung kok sawi tongo hallelujah samungo ke hamjagi manya abo hamjakmung hunya hamjaknai borok bo bebak jorona hamjago puila hamjago ulokhe hamjagli abo haya puila hamjag puila furka malai furka hamjago oloka hamjag yang ithang abo haya hamjagno sekang malai furu sengno osungsaro hamjag hallelujah osungsani hamjag marno sengno puila ke belai kheno bokha bui no sau angno hamjago nung kere yang tongi mangla nung no ani soi hamjakmung ni salai hiaba zora jefuru keduk zora step by step zora balugui thango chalui thango tamung ke borok ni hamjakma kisa ngi thango tangai kubui soi ke hamjagyani bagi soi kubui bokhabai ke hamjagyani bagi hallelujah tini ke nona hamjago khana ke nona naslanai abono hamjago hunya soi bokhabai hamjangnai borok bebak jorono bo bini takukno hamjago bini bukhukno bochuhau hallelujah nini thani tongo apru simne hamjagnai hallelujah nini thani ungsasek nugui hamjakmung abono hamjakmung hunya Kaitor nono ano hamjakmani nini ani thani tam kaham tong nini ani thani tam good quality ti tong Kaitor abono nasiglia hallelujah nung ang hamiao klai tong mani ni sau nung ang sumsogo klai tong mani nung ang thimuo klai tong mani nung ang Kaitor ba ke salai sakni phan ba ke yapiri sewi monago thangi tong mani hiaba Kaitor nono ano naitu goi bini thino saklai bini thino kosob roi nono ano bo amona khakoni yakni nono ano pohorok tu phaika hallelujah praise the Lord aboni bagai na semandi ani khapangni takhu tai bukhso tini hai ozorago Kaitor nono belai hamjago Kaitor nono khibia Kaitor nono yakaria bonni ni ngai samu klaina ni muchung jago hallelujah
Kaitor nini ngai sam khainani mochunja. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Bini khairukma hamjakna kubui no chungmai tongo. Amen. Praise the Lord. Hamjagu mani abo kaisa bo kaisa. Tini hamjagu khana hamjak khaliya abo haya hamjagu. Tini ke hamjagu khana ke hamjak liya abo haya hamjakmu. Hamjagu mani abo ongkha tini bo hamjagu khana bo hamjaknai. Tai abo hamjakmu pai thangya abo teibo tuimung ni tuyor kai ma hekesa hamjakmu teibo beglai hamjakmu yor kayo. Hallelujah. Praise the Lord. Nung Jishu baina thansa gorongjak hamjakmu baina nung gorongjak hingke nung bethai thaini nung thainai nono ke bo phono kasui maine nono ke bo phono nono rominargi maine. Hallelujah. Praise the Lord. Rukurok nono zeklayo nono bashu mungsasuk zungjal nini langmo faishopayo ekto azora nung takiridi mungsasuk financial nini langmo problem ngi tongkha azora nung takiridi mungsasuk bemar nini langmo phayei nono tekto phanangi tongkha azora phono nung takiridi. Hallelujah. Praise the Lord. Mungsasuk hanya mungsasuk osungsani mungsasuk samu nono tebengi tongkha azora phono nung tawanadi osungsaro nung judoni khorang khnanai gobang ma nung osungsaro bad news khnanai azora phono Kaitor saw Bible tamo sangke nung takiridi nung tawanadi ang nung bai tongu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor Bible 365 days sajak norok takiridi norok tawanadi o mol payasak ang nung bai man tongu lesha. Amen. Hallelujah. 어머니 bagino ani khazani ta kutai boksa nang ozo mungsasuk yo satok pitok phono khaijagui tongo nang bororok bai basi jagui tongo nang takiridi nang tawanadi. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor nini ngai choba khainani musungjago subrayong nini ngai samung khainani musungjak nini wana mano nini poza no nini tsungja no nini tekto no nini hamya no Kaitor ni thani submit khairidi haike nini ahamya nini azungja problem nini aroni kutului khari mathanai jekhono Kaitor ni thani o nini problems no nini financial je problems mungsasuk je problems ngai tongmani yafari mo afro Kaitor samung khainani jengo. Amen. Hallelujah. Kebo ano hamjaknai kirikha kebo ano maya salia honi nang ta wang sugdi nono hamjaknai tong nono belai kheno khasugnai tongo abo sabong ke baithan Yeshua nini ani bagai cross sakao morok bini thikatano saklainai a Yeshua akathang Jishu bo nono belai no hamsago bo nini bishingo ke man tongmani musungjago a Yeshua nono belai khena hamsago nang thaitung bo musungjaga nang mo thangsak thang abo se Kaitor musungja
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Paitak Ozrawo Bible verses 49. Abongka Jeng Nai Jacob chapter 2. Jacob chapter 2 verse 13. Jeng Palke Puri Lainai Nini Taniobo Bible to Mukenum Puri di Tainum Baitan Sawi Mandi. Hallelujah. Ang Puri Nai Kanadinoro Jacob chapter 2 verse 13. Bus Tumpuru Kaitor Maya Keri Borokno Maya Saglak Tamoke Maya Chanai Borok Bus Tumzak Pano Yoknai Ang Peshe Porinai Kanadinor Peshe Kahunke Bus Tumpuru Kaitor Maya Keri Borokno Maya Saglak Tamoke Maya Chanai Borok Bus Tumzak Pano Yoknai. Amen. Hallelujah. Hamjak Thani Ganang Kaitor Thani Ganang Chuba Thani Ganang Maya Sakuknai Abohai Taku Abohai Bukuk Nono Kaitor Bustumpuru Bini Kairok Mano Bobai Thunai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nung O Sungsaro Ketang Tongpru Nung O Sungsaro Shakaham Tongpru Nung Mokol Nugui Tongpru Nung Nini Takukno Nini Bukukno Nung Hamzagri Manya Kele. Hallelujah. Zepro Bustunai Kaito Azorao Tamunai Ke Nung A Kaito ni Buso Nung Nakazagri Manya Nung Kaito ni A Bustunzakru Nung Yogra Tongno Nung Ketang Tongpru Shakaham Tongpru Nini Mokol Bai Nugui Tongmani Takuno Nung Nakari Manya Ke Nung Hamzagri Manya Ke Nung Kaitor Bustumpuru Yokna ni tay lama Piaba. Praise the Lord. Ketang Tongui Shakaham Tongpuru Mokol Bai Nugui Tongpuru Kunjuk Knai Tongpuru Nini Takukno Nung Nini Shakno Hamzakna Haino Nung Nini Takukno Nung Bono Hamzagu Nung Bono Chubau Nung Bini Nangai Tongmarokno Nung Bono Shupungiru Tay Nung Bono Kairu Bunke. Hallelujah. Praise the Lord. Nung Sukham Sazak Tay Kerihese. Amen. Hallelujah. Tangi Himale Zoto Sunsani Bororo Poito Krainai Panong Tung Poito Kraya Panong Tung Joto Borokno Salsa Kaito ni Bustangoke Tangli Mabasainai. Hallelujah. Poito Krainai Te Poito Kraya Joto Borokno Kaito ni Bustangoke Tangli Mabasainai. Hallelujah. Abuni bagay no. Praise the Lord. Nung os sungsaro Ketang Tongpru Nung Kristo ni Ngai Prosasuk Borok Nung Jishuo Kaitoro Nung Tongmani Bai. Hallelujah. Nono Bashu Ke Nono Sazagya Umuke Nono Lukuo Noru Humke Nung Belai Ke Hamsazak Ni Shau Bai Belo. Hallelujah. Azora Bukhabanya Niya Azora Wa Naoi Mogui Anu Batamo Korok Sapono Hamzangai Kirika Hanai Bukhabai Tongania Bible Okok Sau Zepro Process Borok Nono Bashu Nono Sazagyangu Nini Badi Haimia Sau Kong Kong Nisa A Borok Sekai to the Mokla Hamsaza. Amen.
Hallelujah. Loko buskango Kaitor ni lasimai singsa klaijingai ro borok belai kena hamsasa Kaitor ni moklo. Amen. Hallelujah. Oboni bagino ani khapang ni takute muksa. Tam to paike bachingo sa. Tam no tei singa se ko kotor sajangai tong. Tam no tei kungsuk jangai tong. Hallelujah. Praise the Lord. Tamno tei asik ohongkar ngai jeng osungsaro srapsa nograi beranya phainawo. Hallelujah. Chini obusakni phan salsa beli thanai sima rungma salsa chugya ngai thanai rangni phan salsa kamawi thanai jepro nang osungsani osungsano nang jepro yakrai mathango apro nini sima apro nini phan nini rang nini gyan wisdom nini je sima rungmano tei nang phan jagai tongmani abo samgo chugya ngai thang jepro nang osungsano yakrai mathango obno teino mungsa sungno pono chini kotor sajangnai kwrwi mungsa sungno tei chung ohongkar wngkhai kwrwi chung mungsa sungno tei osungsaro chung mungsa sungno tei chung kotor chini sajangnai kwrwi. Hallelujah. Tangi himalai chini yapao mungsa pono kwrwi je nung manai tongmani nini thanio je tongo abno tei nung tongthokti. Hallelujah. Tangai himalai je nini thani tongo je nung manai tongo abno tei nung khasrangbe. Hallelujah. Tangai himalai Kaitor yakhe ke mo phanamania. Praise the Lord. Oboni bagino buni no kusuk dangi tong buni dalang no dangi tong borok bo jaga tong abuya nini thani hotamo tong nung bo jaga tong nung tamo samungcha je samno sawo nung abro tei nung tong thogi sadi nin thani je tongo abro tei nung tong thogdi. Hallelujah. Abro tei nung khasrangdi abno tei nung Kaitor na hambai dodi o Kaitor na hambai nung ano shaka hamton mani bagay o Kaitor na hambai nung ano tinini shalka talui tinibo nung ano o shalka hamno nung dani zoraka hamro hito mani bagay o ni bagay si Kaitor na hambai dodi nung kathang tongu. Hallelujah. Nung kathang tongu o bagay nung Kaitor na hambai dodi. Praise the Lord. Nung lang mamanay tongko nung lang mamanay tongko Kaitor no khai goi tongko on bagay nung tongko di. Praise the Lord. Kaitor no belai hamjago Kaitor no belai hamjago family nung morok si Kaitor ni moklo. Amen. Nung Kaitor ni moklo morok belai khana morok tangai hingke gobini morok thei bai ke nona paina ka aboni bagay sinang Kaitor ni moklo morok. Hallelujah. Mungsa sak samung kaham khaima bai sing Kaitor ni moklo sing kahamunya kaham kaham baitan Yeshua Jisu Kristo nini ani bagay samung kaham khaima bai se dai sing bono bukhabai poito khlaiei Jisu no subrai hnei yasagi namani bai se sing Kaitor ni moklo kaham tei Jisu no yasagi namani bai Kaitor ni busang mani bai se nung ang tabu qualify ting wa chukna hang mani bai. Praise the Lord. Oboni bagi tong thong borok no tamo sa tamo nini bagi sabo boma haike no nu abas kotor kogia Kaitor no chuk jakhe no go Kaitor ni moklo nung morok Kaitor ni moklo nung belai no hamsajak abno tei nung tong thong di abno tei nung Kaitor no hambai o Kaitor no hambai nung ano monak ni pohro tu kaiga o Kaitor no hambai
nung ozorao nini kok no khananani jora kaham nung rui tong o Kaitor no na hamba nini kok no pori nani nung shape kaham rui tong o Kaitor no na hamba haleluya Kaitor no hamba nani bagai tini bororo mungsasuk man ke simi se hamari diwan sudu haleluya sakiri gari mungsasuk no kahaman ke simi se Kaitor no hamba manjau praise the Lord kamu nini langma sekering ke je nung manai tongo je nung nini thaniwo tongo nini no kaham nini gari rang mai kun mungsa pun sugya kamu nini langma kering ke praise the Lord abon bagai Kaitor no hamba irudi o Kaitor no na hamba nung tisak kaham rumani bagai o Kaitor no na hamba nung chamu kaham rui tong mani bagai o Kaitor no na hamba nung mokol nugri tong mani bagai o Kaitor no na hamba nung khonju khanare tong mani bagai o Kaitor no na hamba nung yakung yak kaham ke ani body no function khai tong mani bagai praise the Lord haleluya hake hambai nani bagai nung lama tanai tubi nini thani already Kaitor chok na hani tong kerai bebak no ni no bless hake amen obnotis tong tubi ai shabun no Kaitor na hambai bilang kan tani ke Kaitor ka hamjaknai Kaitor se Kaitor ka bai tham hamjaknai se amen obni bagai ni Kaitor no belai hamjak haleluya praise the Lord hake ang poito khayo korok sapono magnani poila ni simi pai thak khnai tongnai tai ulo phai khana painai jot rono Kaitor bini kok ka thangba ke tini bless khai ka ne thank you Lord hallelujah hake tini ni bagai asin mo sita yang hamba yang ozoro bini keplai kok ne bagai thank you Father o afan ng busik sa kahan nini hamsak ma hayruk ma jeng sigun naman nung biya nung yakaya nung kahamsak na ito o afan galay kaham kuila ni simpay thak khanai tongai jo to ni sajik nung jo to na hamari ko ke bless kay kanya thank you Lord je buni nangai tongmani nang mani slai pun kebang ini keplai kok baik nang bless kaya ang poito thank you Lord nang bebal book sa nang pukulong pai mani ba osso brai na hamba nini kok ke thang baik nang bukha bai sa nang hai na hai nini kok thai ke tha nini kok thai ka bithi ka ham ni sa nang su nini kok sa nai boro bo ham sa nini kok no ya sa ke nai boro bo ham sa nini kok no khnawi mani tongai ro boro khamsa sa ang bless ke chishuni mo ba thank you Lord nang bebak nang mani sai pon kebang nang buk sa man tini koklo kai mani ba osubrai na hamba muthub jak lama ro man khulogir mani ba osubrai na hamba kebang ma khajak ro man kheng mani ba osubrai na hamba ini haizora ka hamroi nang nini kong ba ke bless ke mani ba puila ni simi pai kha nang logi tong mani ba nang hamba ya fa wa fa nang ba ka ni thani ya fa submit khai deba kuya simpai ka na logi to mani ba na hamba to play Yeshua ni mu ba kya ang hamba ya fa thank you Lord in Jesus name amen hage tini bagai asun mo situ zoto no Kaitor ka ha praise the Lord